Kāti mei kore, ko Koro Laurie, kua kore hoki he marae i Wairau, hei tūrangawaewae mā nā iwi taketake pērā i a Ngāti Apa. He 84 tau tōna pakeke engari kei te whakapau wera tonu a ia mō te kore utu. He tika kia whakawhiwhia ia ki te tohu āpiha mō ana mahi i te hapori Māori. Otirā ko te mea mīharo hoki o tēnei koroua, ehara a ia i te Māori. Over a hundred years old. Inā te mātotoru o ngā pukapuka hītori a Koro Laurie. I don't think there's anything about Marlboroughs he doesn't have a book on or knows about. Nā ōna mātau ki ngā kōrero tuku iho, e pukuaroha ana tēnei koroua Pākehā ki te tangata whenua. Nāna ngā hītori a Ngāti Apa i whakaemi mō tā rātou tono raupatu ki te Rūnanga Whakamana i te Tiriti. They lost everything. Any land they had was taken over by other, others, either the Crown or other iwi. I tīmata te hīkoi a Laurie i waenga i te hapori Māori i ngā tau 80. Kua ngoikore te tinana ināianei, engari i taua wā, ko ia te koromatua tuarua, he tohunga kāmura, he tangata nui i te rohe. And we observed all of the tikangas to protect the house. Nō tana tūtaki ki a Kath Hemi, ka huri tōna ao. Koinei te puāwaitanga o tā rāua piringa. For the first time the tribe has been brought together. We've done a lot in our time and I don't think Laurie will finish until he dies. It's really the coming of the Maori into this area starting from the. 30 tau kua hipa, ā, kua aro mai te Karauna ki ngā tohe a Ngāti Apa, otirā ngā iwi kua tūhono i raro i te maru o Kurahaupō. Ā, i te tīmatanga o te tau, i tāmokohia he whakaaetanga. Historically the Crown treated your iwi unfairly. Ko te tūmanako o Laurie kia haere ā-tinana ki Pāremata a te tau hou ki te mātaki i te whakatutukitanga o te whakataunga. He 80 miriona tāra te whiwhinga mō ngā iwi o Kurahaupō. It's all about having a vision. I'll just keep going every day. Kei mahue te kī noa mai he hōia morehu hoki a Laurie. Ā, i te tau 86, I whakawhiwhia ia ki te mētara a te Kuini. Ināianei me kimi pouaka rahi ake a Laurie mō tana mētara hou, te tohu āpiha hei whakanui i ana mahi i te hapori Māori. They're loving, they're caring, they're beautiful and it's sometimes they're bloody frustrating. Tina Wickliffe, Te Karere.